Ahoi kotkad, mis toimub siis? Hakkab siis sõitma kevadlaagrisse, aga kuna meil koer läheb rooli, siis ma panin siia kõrvalistmele kohe omale ühe õlle, et ma saan siin kohe õllega alustada, loom läheb rooli ja Kairit tuleb ka kohe taha ja võtame poisid ka peale kolgast ja davai, tegelikult vaatame veel, mis meil siin taga on. Vaatame veel, mis meil siin taga on, siis kuidas meil see pakkimine on siin. Siin on juba näha, et tuugalt täis, poiste asjad tulevad veel ka kolgast, et me oleme nüüd tegelikult ju 6 autos, et koer ka ja näe, ei tahagi vist sõita. No jah, hea küll, eks ma lähen siis ise rooli, et õlled peavad ootama. Aga noh, mis seal ikka, luuk kinni ja paneme minema. Nii, oleme kohal, see põhiplats on siin ees. See läheb kindlasti telke täis siin. Aga meie mõtlesime välja sellise asja. Siin on need grillimiskohad 3 tükki. Et paneme siia metsa alla. Siin ei paista hommikul nii palju päikest peale. Ja oma laua paneme siia ette püsti. Meil on ka uus laud. Lauast tuleb ka kohe juttu. Aga paneme magamisasjad valmis ära, nii rahulik. Siia mahub meil see suur telk ära. Nüüd on telk püsti. 5. telk, mahume küll 6 siia ära ja nüüd on tarvis siis varustus sisse panna, et kui tarvis saab siit otsast ka sisse, siin oli ka lukk, aga tegelikult me lähme ikkagi siit eest koja poolt, et magamisvarustus, siis mingid toiduasjad paneme siia ees koja alla ja hakkame siis pihta. Laagripots on püsti ja milleks ma tahtsin siis veel rääkida, et meil juba tükk aega tegelikult on üks Norfini laud, mille me siis Salmolt saime, et suured tänud Salmo. Väga asjalik laud, selline siis ja siin ka andmed. Ja ta ongi mul kodus olnud tükk aega kasutuses nii-öelda arvutilauana. Et olen läpakaga selle peal tööd teinud, meil toas ei olegi normaalset lauda, ehk siis matkalaud ja arvutilaud ja kõik universaalne asi ühes. Ja tal on niisugune versioon, et saab ka lauda kõrgemaks tõsta. Et siit läheb plõkk kuul sisse, tõstad natuke kõrgemale ja vot siis selline hea, suht stabiilne. Ja siis on tal selline asi veel all, et on ka siin all üks niisugune võrk, et saad siia ka mingisugust kraami nagu peale panna. Niimoodi veel. Vot. Ja noh, mis ma oskan öelda. Jah, vetsupaber läheb kohe sinna, aga nüüd peab nii panema, et Moona ei näe. Ja jah, ma olen seni sellega väga rahul. Ma olen hiirega toimetanud siin peal niimoodi, et mul ei ole isegi hiirematti. Et väga hästi sobib arvutilauaks ja kodus on ta kasutuses olnud ja looduses ei ole kasutuses veel olnud, aga noh, ma usun, et kui ta meil kodus sobis mul arvutilauaks ja siit pealt hommikuti on võikusi söödud ja õllekann on siin arvuti kõrval olnud ja et väga hea laud, väga hea laud. Ei oska midagi ütelda, matkale ideaalne, ta läheb niisuguseks väikseks kokku ka ja pärast Rauno pani ta juba kokku ära, ma näitan pärast või tähendab, panen siia vahele klipi, kuidas ta kokku käib. Nii, et paneme siis selle laua kokku ka, teen selle klipi siia vahele, et niisuguseks ta läheb, niisuguseks kergeks väikseks kohvriks, teed lahti niisuguste nii-öelda haakidega on ju. Ja siis siin vahel sees on kohe see võrk, mis pärast saab alla panna vajadusel, ega seda ei pea panema. Ja siis polegi muud, tõstad jala ülesse, klõps surud siit need nurgad kinni, et on stabiilne, loka-loka, jalg ei loksu ja teiselt poolt samamoodi kinni. Ja siis on siin see versioon, et paned siit ka haagi kinni, et laud nii-öelda nagu pooleks ei murdu, teiselt poolt ka. Ja põhimõtteliselt valmis ongi kogu muusika. Ja siis oli see asi, mis ma rääkisin, et lauda pikemaks teha. Näed, siit käib niimoodi, hops, jalad välja. Ja tuleb kohe üks kuul, klõps ja jääb niimoodi stabiilselt sellega ja pärast vajutad selle sisse. Noh, näitame siis, et vajutad selle kuuli sisse ja surud ülesse poole, teiselt poolt samamoodi ülesse poole ja ops, kokku tagasi. Nii-öelda, kui tahad lühemaks tagasi ja ongi kõik.
ja noh, kokku käib ju samamoodi kiiresti. Hops. Noh, ma panen ta tagurpidi, mul on nii lihtsam lihtsalt. Tõmbad need jälle niimoodi ülesse. Kinni. Noh. Ja ongi kõik. Võrk sisse tagasi, ma ei hakanud võrku panemegi praegu, see käib hästi lihtsalt varrastega. Riputad lihtsalt ta sinna alla, siin on niisugused sälgud sees, niisugused kohad, kus see, ma ei pane varrast praegu läbi võrgu, kus ta käib niimoodi naksti sisse ja võrguga ripub siin all ja ongi. Väga lihtne, kiire, kerge ja palju ruumi auto peal tegelikult ei võta. Ja lähed. Vaata selline asi ja nüüd ongi mul siis plaan, praegu panen kohe ühe video avalikuks, et siin hakkabki kohe arvutiga nii öelda tööle ja selle Norfini tooli peale muidugi, mille me ka Salmolt saime, siis panen ka selle nime siia juurde ja muidugi kõikide nende asjade lingid on ka video all olemas, et kõik saate minna vaatama omale ka siis selliseid tooteid, nii et jah, aga nüüd praegu kiiresti teeb töö ära ja siis läheb vaatab juba, mis edasi teeb. Ja nii, vaatame platsi peal ringi ka, me olime üsna varajased, me tulime neljapäev kohale, et meil on siin telk oli esimesena püsti, siis läks see ja nüüd on siin neljas telk ka püsti, et YouTubereid siin täna palju ei olegi, aga siin on vahvseiklus ka, et võib-olla tuleb homme veel ülehomme midagi juurde veel YouTubereid ei tea, aga jah, täna on niisugune väiksem istumine siis, et aga homme kindlasti tuleb jah, rahvast juurde. Nii, nüüd tuleb siin söömaaeg, tegelikult Rauno sõi juba ühe purgi pilaffi ära, aga meil tulevad 2 pakki sellist veel, sest me oleme kõik söömata siin. Tulevad siis need, mida me ükskord kuskil vimapüügi käigus tegime ka juba, päris head olid. Sellepärast võtsime uuesti, et koopis olid alla hinnatud ja teeme siis jälle 400 milliliitrit vett korda 2 ja paneme käima. No, kes see teeb süüa? Anna talle. Sina eest ära. Keiu. Tuleb see püsti sisse panna tasakaalu. Läheb pimedaks, tähendab on juba pime. Praegu istume väiksema seltskonnaga seal lõkke ääres. Siin meie naabertelgi juures on täitsa kohe tuled pandud ja küünlad ja asjad. Aga noh, rahulikult tiksume. Kes teeb grilli, kes joob õlli. Et teeme väikse istumise ja ega me ka pikalt üleval ei ole täna, et põhiseltskond ju alles homme tuleb, et me oleme niisuguse väikse pundiga siin. Et ega noh, esimesed, kes täna kohale jõudsid, ülejäänud siis homme. Hoided edas üles, muidu kurat mine teab, ärkab raisk veel üles, muidu kurat mine teab, ärkab raisk veel üles ja kui seda kella lüüeti, palusin siis lööjaid, kui seda kella lüüeti, palusin siis lööjaid. Sünnipäeva laps, võta veel üks naps. Ei võta, me ei saa poodi minna. Muidu kaamera käib. Ma tean. Ütle nüüd midagi. Mis me siin ütleme siis? Magasime, soe oli. Loom on siin. Kõik on siin. Eks varsti hakkame liigutama. Et minna kuhu? Õue. Ja pärast seda kuhu? Ja pärast jääb Äll meile sünnipäeva puhul välja. Tasa. Inimesed tohi teada. Laulame Ällile sünnipäeva. Ja Ällil sünnipäeva.
ma annan kingid need. Üks king on autos ka. Jah, ma toon. Auto on lukus. Head aega. Jah, head aega. See on iga poole. See on ahven. Ahven. Ahven, see on uus liik kala, see on F-iga, ahven. Ja lant on. Lant on ahven. Näe, ja lilli toodi. Millal sulle viimati lilli toodi? Las värven, mitte kunagi. Nii, aga nüüd on siuke lugu, päevane aeg. Natuke tuuline on, aga me lähme Raunoga proovime lanti ka loopida natukene. Raunal on, mis asjad sul siin on? Tahad neid proovida täna või? No, see on selline jah. Natuke konks, vist on rohkem välja vaja või. Aga ühesõnaga jah, ja lähme proovime natukene siin Paungüla veehoidla kaldal siis lanti ka loopida. Lähme laagriplatsile tagasi, sellepärast et kala ei saanud. Noh, eks see kaldalt püük on siuke, et ega siin palju kohti polnud ka, kus visata ja üks väike haugujus landile järgi ja see oli kogu muusika. Et rohkem midagi ei toimunud, aga nüüd andsime siin mööda teed tagasi, kohe oleme tagasi. Ja siis vaatame, Kairit helistas vahepeal, et mingi söök on valminud. Vaatame siis, mis söök valminud on. Noh nii, mis meil siin siis süüa on? Kartul, kus see liha tuli? Purgist. Purgist, jah. Ei, käisin topsin metsi ja... Siis on kapsas asjad. Jah, siin on igasugused asjad, mida ma ei teagi, mis asjad siin on laua peal. See on ka mingi, mis siit sees süüa saab. Proovi. Küll ma proovin. Ei. Ma olen seda kastet proovinud, mis siin ei olegi Näe, või? me saame, kui liiga palju jutustad, liimiga suu kinni panna. Sööra ma ei taha seda. Miks? Enam ei taha. Paskas. See on mul mingi suust läbi käinud juba, nüüd ma pean ära sööma või? Ei, hea küll, ära anna mulle. Ma olen kohe. Mis sa teed? Õpid või? Luuletust. Ja nüüd ta koos selle männiga lähebki või? Pantu. Nägi teist koera jälle. Kas ta Mati ei tõmba ennast sealt või? Ei tõmba. Ja nüüd, kui ta uuesti pointut näeb, siis sa lohised lihtsalt järel. Noh nii, vahepeal ei filminud ka, mis me siin pidust ikka filmime, aga nüüd on siis meile toodi ka sünnipäevaks siin, ikka tuli välja Kairit siin kõva häälega ja üks teine mees ka karjus, et mul on sünnipäev, siis ikka tuldi õnnitlema ja toodi torti ja toodi, mis ta oligi nüüd, kibuvitsamahla ja viinopudel. Selliseid asju, et noh, mis seal ikka, aga noh, nüüd on juba sünnipäevapäev läbi, nüüd ehk enam mind ei piirata niimoodi siin, et saab rahulikult olla. Aga siin jah, mis siin ikka, nüüd tuleb natuke arvutiga tööd teha, siis võib-olla lähme kolame ringi, vaatame, mis siin veel on. Täna vist kalale ei viitsi minna, nüüd tuul on. Et teeme siin mingid söögid vist veel varsti ka, aga jah, ma söön nüüd ka torti ja siis vaatame, mis edasi teeme. Vaatame võib-olla platsi peal ka ringi mingi hetk, et näitame telke ja mis siin on. Nii, nüüd meil on plaan, käime natukene laagriplatsil väikse tiiru peale, kus palju rahvast ei ole, näitame neid telke siin mõningaid. Ja siis lähme jalutama kuskile metsa vahele, et ei peaks passima siin päev läbi siin laua ääres, et õhtul läheb kindlasti peoks, et siis me natukene nagu liigume ringi ka ja enne me õhtul istume siin küll ja küll. Et siin on igasugu huvitavaid telke. Korstnaga ja korstnata ja siin. See on huvitav, see on nagu täis puhutud tavaraamiga.
vist. Pontu on juba siin juba tunneb lõhnasi, mega just sõime. Pontu magas meie söögiaja maha. Ilmi, jah, see ei ole hull midagi, siin võib kaamera käia. No vot, sellised siis mõned telgid jätsin kaadrisse, mis meil siin on. Aga nüüd lähme vaatame veel vee äärde, seal on saunatelgid asjad ka ja siis juba jalutama. Ja siis on siin selline asi veel, et on saun püsti, telksaun, siis siin käidi ka süstadega sõitmas ja kanuudega peal. Mina ei läinud, et selline saun on siin siis jah. Ja siis on neid sõiduvahendeid erinevaid siin. Et igavene ports. No. Tulime nüüd jalutama siia laagri platsi kõrvale, siin on mingi discgolfirada ja huvitavad pildid, vaatame siis neid. Natukene ja vaatame, mis siin taga on. Aastane, osadel on vanuseid peal. Aga neid on nii palju siin, et ega me vist kõiki neid pilte videosse ei jäta valikuliselt. Vaatan, mis mulle rohkem meeldivad ja need jäävad videosse, aga siin on üks puhkekoht tundub, kus saab siis korraks istuda peale seda pikka 200 meetrist matka, mis me teinud oleme. Et tegelikult jah, eks see pidutsemine ka väsitab ja lihtsalt jalad on väsinud juba. Aga see on jah, Risto arvab, et pigem mitte istuda. Üksin tahab, et ma kukukad. Nii, ja nüüd olemegi laagriplatsil tagasi. Telgid juba paistavad tagant, et selline ringkäik, kes tahab, tuleb ise vaatama. Ja me lihtsalt ei jõua jah, kõike videos näidata. Neid pilti jälle siin ikka väga palju. Aga noh, mingi väike ülevaade. Aga mis meil siin nüüd siis toimub, on see, et hakkasime, mina ei hakanud tähendab, Kairit hakkas purksi tegema. Teile kõikidele, sest Meie... 4 purksi saia on ja Keiu on ka. Ja mina lihtsalt olen siin ja vaatan, kuidas kõrval purksi tehakse. Ja teised ka. Keiu jookseb siin kuskil, ma ei tea, selja taga platsi peal ringi, sest et siin mingi laste kari jookseb ja karjub vahepeal. Vahepeal kogu aeg. Aga noh, vaatame siis, mis neist purksidest välja tuleb, kui nad lõpuks valmis on. Et muna läheb ka vahele, ma saan aru. See ei ole eriti tihti siukene, ei panda muna, et see ei ole siuke traditsiooniline burger, aga noh, me paneme praemuna ka, on vähe rammusam värk. Mul väga palju pandud. Käib siis, ma ei tea, purkside, sa muna ei pannud või? Purkside see, nii-öelda, ise paneme, mis tahame vahele ja no ei saa. Vot sellised. Ka õlle võid vahele kallata, sul on see juba. Igal juhul, ise teenindas. Äkki paneks kaamera mulle suhu ja
vaataks, kuidas see toit ringi käib või tahaksin küll. nii ligidale paneb selle, et nojah, hea on jah. Pidigi olema. Aga nüüd on see hetk, kus tuleb õhtul kella 6 lõunatöö ära teha. Et jaksaks õhtul veel hiljem, siis ütleme kella 8 ärgata ja kauem üleval olla. Vot, nii et telki pikali. Võtame looma ka ja ta on ka väsinud. Nii, hommik on jälle. Õhtul ma siin jälle ei filminud, mis ma siin sest pidutsemisest ikka filmin, aga nüüd on siis see seis, et Keren Nele ja Rauno juba tegi siin omale, mis see tegi, frikadellisuppi või? Ja. Mis see oli siis? Läti porssi. Ja mina teen ühe seljanka omale ja Kairit teeb kohe omale näita seda pakki ka. Mis see on siis? Jälle. See on natuke teine sort nüüd. Meile on hakanud need meeldima. Need mäginuudli asjad. No vot, ja siis vaikselt pakime kokku ka. Et pikk sõit on ees ja mis siin ikka. Nii, pakime kokku siin vaikselt, et seda kola on nüüd nii palju, et pärast näitame jälle, kuidas siis see hunnik seal auto peal on, et midagi pole teha, kui suure kambaga tulla, sodi tekib. No nii, selline lugu siis. Kohe peavad peale mahtuma veel Kairit ja koer ka, et meil on vist katusepoksi vaja, ega niimoodi reisida ei saa, et see on ikka jõhker. Ja noh, koer tuleb siia jalge ette veel ja siin sees on ka veel mingisuguseid seljakotte ja asju ja värke veel, ehk siis jah, crazy värk. Keiu, tõmba ennast ratsasse, võta jalanõud jalast ära. Paneme jalanõud sinna alla, pane Aildal jalanõud tooli alla, muidu Moona närib ära. Nii, poisid jalad koomale. Rauno, Moona, pane Risto poole jalad rohkem. õps, mine. Õps. Sa ei taha minna või? Ega ma ka ei taha, kui nii vähe ruumi on. Mine nüüd. Õps. Ta on märg jah. No vot, selline seis siis. Nii, oota, saba võtame ära siit. Muidu hakkas karjuma. Jaa. Võtke keegi rihmast äkki või? No. Midagi. Aga noh, on nagu on. Kui tihti me ikka nii suure pundiga reisime, oli nii, kirige magama ära kratid ja näeme järgmises.